Mālō, mālō Hiva. Talanoa ʻe he tohi ki he anga ʻo e nofo, anga ʻo e nofo ko eni, ko e nofo teu ʻalu pē. Siva, mālō. NQ 175, ʻoku ne poloka e driveway ʻa e ʻapi he vahaʻa ko ē. Ke kātaki pē muʻa ke kiʻi leʻe ange meʻalele. GNQ 175. Kātaki. Mai. ngāue. Fakatapu atu ki he fale tapuni. Fakatapu ki he meʻa fai. Ngaahi tapu. Tapu ki he fānau houʻeiki, matāpule. Fakatapu foki ki he fau. Fakalāngilangi pō ni. Tapu ki he faifekau. Ko e ngaahi ongo fāmili. Ngaahi maheni kotoa pē. Lau mai fefine. Pea ko e ngaahi ongo fāmili. Taitai lelei mo toe fefine. Mou lau mai. Ke fakakakato e fatongia. Ongo fāmili ke meʻa fai koe. ʻOfa lahi atu kia moutolu, taitai lelei moutolu, mou lau mai fefine. Mālō. Mālō. Folofola himi kamata ʻaki ʻetau fakafāmili he efiafi ko eni. Ko hono 596 e himi. Mole ka mou meʻa pē ʻi lao. 596. Sīsū, ʻi taulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe ʻe kumi fonua lelei. Afe mai ā nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaʻamu. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ko e kau muli kimautolu. Ko e sola mo e vūlangi pē mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Seuke, ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. ʻOku toʻoa pē homau loto, mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Veesi fakaʻosi. Sīsū ko homau Fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ko e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻafio hotau ʻOtua. Tau tui ʻoku ʻi heni hono Laumālie, fakatatau ki heʻene palōmesi. Ka fakataha ha toko ua, pe toko tolu, ʻoku ne ʻi ai maʻu pē ke tāpuaki. Fakatapu kia houʻeiki, pea ke fakatapu kia Fakapulia kae ʻumaʻā Hama mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he fahu ʻoku meʻa, fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau. Pea pehē ʻeku fakatapu kia Soliniu, kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine, Sola mo ʻUlangi, ʻoku tau fakatahataha mai ki heni, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ke tau ʻi heni ko e kaunanga ko eni. ʻE tau fakamāvae mo ia. Kae tuku ha kiʻi faingamālie ke u kiʻi talanoa nounou pē, ke u kiʻi vahevahe atu pē mo ha kiʻi veesi mei he folofola. Naʻa tokoni pē ki he feohi ʻoku tau fai. Koeʻuhi he ʻikai ke puli ʻetau fononga, ʻoku talamai ko e ʻoku fakataimi pē ʻetau feohi. Ko e potu folofola ʻoku hā ʻi he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, 13 ʻo e vahe, Ka ko hono 14 ʻo e veesi ʻoku pehē: He talaʻehai ʻoku tau maʻu ʻi heni ha kolo tuʻumaʻu, ka ʻoku tau kumi ki he kolo taʻengata. Ko e kiʻi kaveinga ʻo e houa ko eni ʻoku toʻo ia pea mei he ʻIpiseli ki he kakai Filipai, ko hono 3 e vahe pea ko e 20 ʻo e veesi ʻoku ʻi ai e kiʻi kupuʻi lea ko eni: Ko hotau kolo ʻoku tuʻumaʻu. ʻOku hanga ʻe he folofola ʻo e efiafi ni ʻo ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu kāinga, ko ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tuʻumaʻu. ʻO tatau ai pē ia pe ko e hā pē ha meʻa ʻi māmani, ʻi he fale, ʻi he koloa, ʻi he tangata, hā pē ha meʻa, talamai he kiʻi folofola ko eni, ʻikai ʻi ai ha meʻa ia ʻe tuʻumaʻu. Ka talamai he folofola ke tau hanga muʻa ʻo haʻao ʻa e kolo ka hoko mai. ʻOku moʻoni pē kāinga, ko ia ʻoku tala ʻe he ʻIpiseli ki he kakai Kolinitō, ko e 4 ʻo e vahe, pea ʻoku talamai he veesi 6, 16 e veesi ki he 18, ʻoku ne talamai ai ʻoku fakataimi e meʻa kotoa pē. Ka ai ha meʻa ʻoku hā mai, ʻoku fakataimi pē. Pea ka ai ha meʻa ʻoku taʻehā, ʻoku fakaʻitāniti ia. Pea ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo ui ʻa e meʻa ko ia ʻe ua, ko e tangata fakakakano mo e tangata fakalaumālie. Ko e tangata fakakakano, ko hotau sino matelie ko eni. ʻOku fakataimi pē. Ko e tangata fakalaumālie, ʻoku fakaʻitāniti ia. Pea ʻoku ou tui pē ʻe kāinga ʻoku hanga he folofola ko eni ke toe fakalotolahiʻi pē kitautolu, ʻa tautolu ko eni ʻoku hoko atu e fononga. Koeʻuhi ʻoku talamai ko hotau ngū, taʻu pē 70 pe 80. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e tala pea mo e kiʻi folofola ko eni, ke tau kumi atu ki he kolo ʻoku taʻengata. Kolo ko ē ʻoku ʻikai ke kolo tuʻumaʻu ia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kaunanga ko eni, ko lave pē motuʻa ni, ko e kaunanga ni ko e fefine angalelei moʻoni. Pea ko ʻeku lave ʻi he anga ʻene moʻui, ʻoku ou tui pē ʻoku kehe ange pē mo hono fanga tokoua ʻe tapu pē mo kinautolu. Ka ko e meʻa moʻoni, ʻa e kiʻi ʻulungaanga ʻo Mele, ʻoku fakangalungata. Pea ʻoku ou tui, ʻoku hanga pē ʻe he ʻulungaanga ʻo Mele ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ne kumi ki he kolo taʻengata. Te tau fiefia pē ʻi māmani. Pea hangē ko e tala ʻoku fai he folofola, ko e meʻa kotoa pē ʻe ngaʻunu. Folofola ia ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 16, ʻe ʻunu e meʻa kotoa pē. Taha pē meʻa ʻoku ʻikai ke ʻunu ia. ʻOku tatau e ʻaho ni, tatau ʻaneafi, pea ʻe pehē pē ʻo taʻengata. ʻA Sīsū Kalaisi. Pea ʻi he poupou mo e fakalotolahi ʻo e houa ko eni, ko e tokotaha ia ʻoku ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki he kolo taʻengata. Kolo ia ʻoku ʻikai ke, Hangē ko e tala veesi he efiafi ni. Ko e meʻa kotoa pē ʻe ʻunu. Ka ko e kolo taʻengata ko Kalaisi. He ʻikai ke lava ke tau ʻalu ki he kolo taʻengata, taʻe kau ʻa Kalaisi. ʻOku meʻa pē kāinga he ʻikai ke lava he sino matelie ni ke molemole atu pē ʻo ʻalu ki he feituʻu ko ia. He ko e sino angahala eni. ʻIkai ke u lava au ke ʻalu ki he potu ko ia. Ko e lavaʻanga ke tau ʻalu ki he potu ko ia, ko e tau ʻia Kalaisi. Ko e tokotaha ia te ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki he kolo taʻengata. ʻOku hā pē ʻa e ngaahi fononga ʻa e motuʻa ni, ko e toe pē ha taʻu ʻe fiha, kuo puli atu mei māmani ko eni. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tuʻu maʻu. Ka fakatauange ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu, pea mo e kiʻi vahevahe ʻo e efiafi ko eni. Tautolu ko eni ʻoku muiaki atu, ke tau fakapapauʻi, ko e kakai kitautolu, ʻoku tau kumi ki he ʻOtua, kia Kalaisi, pea mo e feituʻu ʻoku ne hanga ʻo teu mo kitautolu. Feituʻu ia, ʻoku tala mai ʻoku ʻi ai maʻu pē ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe ʻosi ai. Fakatauange ki he ʻOtua, ke ne tāpuakiʻi kitautolu, pea mo e kiʻi folofola, kuo ʻomi ke fai ʻaki ʻetau fakafāmili ʻi he houa ko eni. Tau hiva pē ha ngaahi veesi mei heni. Fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi failotu ʻo e efiafi ni. 581 ʻo e himi. 581, mou meʻa pē ʻi lalo, Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu malu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tuʻu ʻe ʻi ai ʻa e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ka ko e mata ʻo hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ne mate maʻa Tonga. Veesi fakaʻosi. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai matuai. Pea ka ʻosi e ngaahi kuonga te u kei toʻoa pē hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. faingamālie ʻo e efiafi ko eni ke toe ui ange kimautolu ke mau fakatātā mai ki he potu ni. Ko e kaunanga ko eni kuo ke ui ange pea mei homau lotolotonga. Pea ʻoku mau kau fakataha ʻe ʻOtua, kae kuli ki he ʻAfiona ko kimautolu ko e efu. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e māvae pea mo e kaunanga ni koeʻuhi naʻe fai e feohi. Naʻe fai e kaungā fononga. Naʻa ne hoko ko e faʻē. Ka naʻe ʻi ai hono ngaahi fatongia he fonua kae ʻumaʻā e siasi. Pea pehē foki he fāmili. Tuʻunga ia ʻoku mau ʻi heni ai ʻi he houa ko eni. Ke fai pē haʻamau lotu pea mo haʻamau tatau. Koeʻuhi ko e hounga kiate kimautolu ʻa e fua fatongia naʻa ne fai lolotonga ʻene ʻi he māmani ko eni. ʻEiki, ʻoku mau kau fakataha pē pea mo e folofola ʻo e efiafi ni. Ko e anga ia ʻo ʻemau fononga ʻoku fakataimi pē. Taʻu pē 80 pe 70. Ka ʻoku tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tuʻuloa he ʻunivēsi ko eni. Ko koe pē tokotaha ʻoku tala mai ʻoku ke tatau ai pē ʻaneafi mo e ʻaho ni ʻo taʻengata. Ko koe ia ʻoku tuʻuloa, ko koe ia ʻoku ʻikai ha taimi ia te ke mole ai. Pea tuku muʻa ʻe ʻOtua ke hoko ʻa e folofola ʻo e efiafi ni ke ne fakalotolahiʻi kimautolu ʻoku mau mui atu. ʻE ʻi ai pē homau taimi pehē ni. Kae fakafetaʻi, koeʻuhi ko ʻemau ʻiate koe Sīsū, ʻoku pau ai homau ʻalunga. Mo e feituʻu ʻoku ke teu mai taha fakafoʻituitui kotoa pē. Tāpuaki mai ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau. Sione Niu kae ʻumaʻā e toenga fakatuofāfine. ʻUmaʻā e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa. Fahu ʻe ʻOtua kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa. ʻEiki, ʻoku mau fiemaʻu hoʻo kau mai. Mau fiemaʻu hoʻo fakanonga. Mau fiemaʻu hoʻo fakafiemālie. Ke hoko muʻa ʻa e folofola pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona ko ha vai fakanonga ki he feohi ʻoku mau fai. Tāpuaki mai ʻOtua, mau hanga atu ko e pō ni pea mo hono kiʻi feohiʻanga. ʻEiki, fakakakato mai ʻa e ngaahi polokalama ʻoku toe, mau tuku ke tataki ho Laumālie. Kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi, ko koe ia homau Fakamoʻui. ʻulumotuʻa ʻanai. Taimi ni, manatu melie. ʻIkai ke toe fai ha manatu melie ʻi falelotu ʻapongipongi. Manatu melie fai pē ʻi he ʻaho ni. Sāpate ni fakaʻosi. Mālō. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo fai ʻe he faifekau. Kau fie matamuʻa atu he efiafi ko eni, e kiʻi finemotuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻIlaise Mataele mei Vavaʻu. For non-Tongan speakers, my name is Ilaise Mataele. I'm from the beautiful island of Tonga called Vavaʻu. And I'm one of the worst best friend of Mele from school. It's really hard. Last week, because every week I call Mele to check. And when I saw her Facebook, Mele was not there as normal. Then I called her last week and she said, I said, "Mele, how are you?" And Mele said, "Hurry up, come and see me." I get up and ask my daughter, "Can you take me to Mele?" So I came. Mele was smiling. Then Mele came here, inspired me. She already ready to go. Anyway, I have to talk in Tonga. Naʻa ku haʻu ko ia, naʻa ku sio kia Mele, he loto lahi naʻe ʻomi ʻe Mele kiate au. Ka naʻa ku fakahua ange pē kia Mele, Mele, teuteu ko ho hala, ko au mo hono tehina ko Simaima naʻa ma look after ʻa Mele he efiafi ko ia. Teuteu ko ho hala kuo ʻosi mahino, sio mai kia maua. Sai ko ē kuo mahino hala ko e takami lolo ko eni ʻo vale pē kuo ma tō mai feituʻu teʻeki ke ma maau maua. Ka ko e fakahua pē. Mele, ʻoku ou tuʻu ʻi heni ke fakahā atu. ʻOku ʻi ai homau kiʻi toʻu ako naʻa ku lele mai mei Vavaʻu ki Tongatapu. Ko e ʻuhinga ko e feinga fakaʻatamai he naʻa ku kiʻi lava hake ki ʻolunga ʻo totonu ke hū ki he foomu 6, ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foomu 6 he taimi ko ia. Pea fakafolau mai kimautolu mei motu ki Tongatapu ke mau mai ʻo ako ai. Ko e tuʻunga ena naʻa ku fetaulaki ai mo e faʻē ko eni. Pea ko e moʻoni faifekau. Naʻa ku haʻu au mei Vavaʻu ʻoku ʻi ai pē siʻoku fāmili Tongatapu. Ka ko e ʻuhinga ko e moʻui ʻa e fefine ko eni ko e moʻui fakakaumeʻa. Pea sio pē ʻa Mele kiate au, manatuʻi ʻa e ō mai mei Vavaʻu. ʻIkai ha sēniti ia he tuku e ako, he ō lunch, pe ō kai. Pea sio ʻa Mele ki he fakaʻofa ko ē lele takai holo. Pea ne invite leva au ke hoko ko hono friend. Naʻe ʻave au ki hono ʻapi heʻene ongo mātuʻa, ʻo hangē pē au ia ha tokoua siʻisiʻi pē ʻo Mele, ʻosi ʻilo pē ʻe koua. Ko e ʻuhinga ia ʻa ʻeku maheni mo e faʻē ko eni ko hono ʻulungaanga. Naʻe fakakaumeʻa pea fakalotu. Ka ʻi he kiʻi kulupu, manatuʻi pē hoto kiʻi kaungā ako naʻa mau fononga holo. Ko e taʻahine angalelei lahi ʻa Mele. Ko au pē naʻe siʻisiʻi taha, nounou taha ʻemau kiʻi kulupu. Manatuʻi e taimi ko ē ʻi loto Nukuʻalofa, ʻikai ha sēniti ia. Taki pē ʻa Mele, talamai ʻe Mele naʻe ngāue he falekoloa Lipo. Fekau ʻa Mele ʻalu fakamoʻua, ka ke toki haʻu he ʻoku ke koe ʻo ngāue ke maʻu ha meʻa ke tau kai, ʻalu ʻa Mele. ʻA ia ko hono moʻoni, I'm the mastermind. And when it happened, I go back and I push Mele forward. Pea hoko ko e palopalema, pea moʻua ʻa Mele kau hao. Ka ko e fakahua pē Mele, ʻoku ʻofa mai ʻa e kau faifekau he kiʻi toʻu ako ʻo e Tapu Tukulolo mei Tupou High School, ʻo e 79 ki he 89. Pea ʻoku nau feinga mai ʻapongipongi ke fakamāvae pea mo koe. Ko e kiʻi kulupu ko eni kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Mele, he ʻikai ke fiefia ʻa e kulupu. Ko eni pē ʻoku nau tohi mai heʻemau peesi, ʻalu ʻa e tokotaha ia naʻa ne fakafiefiaʻi maua pē ʻemau peesi. Kapau ko e ha taha ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane sēniti ke totongi ʻene kai, ʻe totongi ia ʻe Mele. Ka ko nau tohi mai mei ʻAmelika, mei ʻAositelēlia, mei māmani kotoa pē Mele, fakahoko mai honau ʻofa kiate koe. Pea ke folau fiefia koe ki hēvani, ka mau toki feinga atu. Kae tuku pē muʻa ke u toe foki mai ʻeku kiʻi talanoa ki he meʻa mahuʻinga taha. Ko e kaungāmeʻa, ʻoku hangē ko e lau ʻa e folofola, ʻoku hoko pē e kaungāmeʻa ia ko e tokoua moʻoni. Naʻe hangē pē ʻa e faʻē ko eni haku tokoua. Pea naʻe ʻilo pē heʻeku fānau, ko e taimi naʻe text ange kuo mālōlō. Pea text heʻeku fānau, naʻa mau fetāngia. Ka ko e ʻofa ʻa e faʻē ko eni, naʻe maʻu e kiʻi monūʻia he lulu. Pea feinga mai ki Nuʻusila mo hoku fāmili ke maʻu ha ngāue. Fiu ʻikai ke maʻu ha ngāue. Ko e meʻa pē naʻa ku fai, naʻa ku fakamālohiʻi ʻa e faʻē ko eni ke ne ʻalu ke ne ngāue, pea tuli, pea tuli. Kae kehe ke maʻu ha kiʻi faingamālie ke u haʻu ai ki Nuʻusila ʻo nofo heni mo ako ʻeku fānau. Naʻe feinga pē ʻa Mele ʻo maʻu ke ʻalu. Heʻikai ngalo ia ʻiate au. Mele, ʻalu pē kuo faingamālie mo hoku fāmili. Maʻu e kiʻi ngāue ko ia. Pea naʻe ʻikai ke u ngāue au he ngāue. Talamai Mele, ʻalu koe ko ena kuo maʻu hoʻomou pepa. Tuku kiate au ke u fakahoko ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u ʻai fakapālangi, naʻe ʻilo he kau pālangi ko eni. ʻEma meʻa mo Mele naʻe fai. ʻAlu koe ke u fakahoko pē au ki he kau pālangi. Koloa ke maʻu hoʻomou pepa. Ka ʻoku ou tui pē kāinga ko e ʻofa naʻe fai he fefine ko eni, ko e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. Pea kuo toki tokangaʻi ʻemau moʻui, ko e kiʻi fāmili ko eni muimui he ata. Kau mai fāmili ʻo ke, ʻikai ke mau toto, ka kuo mau hoko ko e fāmili. Pea ʻalu ʻa Mele, ʻAna mo Sione, te u kau he tuʻu tafaʻaki mo Poupou. Ke hoko ko e faʻē kia kimoua. Mele, ʻalu ā koe. ʻOku ou ʻofa lahi atu, ka te u taʻelata. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ke vahevahe ʻa e ngaahi lelei naʻa ne ʻomi kiate au lolotonga ʻene puke. Naʻe lea mai ʻa Mele kiate au. Tokoto ia faingataʻaʻia ʻo fai ʻene teuteu ʻene misinale. Pea u pehē, ko e hā? Naʻa ke ʻilo, ʻikai ke ʻilo homau ʻapi mo homau siasi, puke lahi ʻaku e meʻa misinale taʻu kuo ʻosi. Pea u pehē, ʻikai ke tokoto naʻa faifai ke muʻomuʻa koe ia ke. Talamai ʻe Mele, ʻIlaise, meʻa faingataʻa. Ko e silini ko ē te u ʻave ki heʻeku misinale. Naʻe ua e fakakaukau. Ka naʻa ku kole ki he ʻEiki, ʻEiki, ʻe ʻoatu ʻeku misinale, pe tuku ia ke tanu ʻaki au. Pea naʻa ku lotu pē, pea lau ia ʻa Mele. Pea talamai ʻe he ʻEiki, Mele, lī koe ho misinale, ʻosi maau ho hala ko ē ki hēvani. Kāinga, talu mei ai mo ʻeku ongoʻi halaia kiate au, ki he faʻahinga founga ʻoku ou foaki ʻaki ki he siasi. Ko e ʻamau ko ē naʻe talamai ʻe Mele naʻa ku mei tō au ki lalo. He naʻa ku maau, ko e ʻuhinga ko e foaki naʻa ku fai naʻe fakamuʻomuʻa nima. Ka ko e foaki naʻe fai ʻe he faʻē ia ko eni, naʻe fai ʻaki hono kotoa. Pea talu mei ai mo ʻeku ako kia kitautolu ko e Uēsiliana, naʻa ku pehē, ko ʻeku kuata, ko ʻeku lī misinale ia ʻi he taʻu kotoa. Pea naʻe ʻohovale homau siasi he taʻu ni, heʻeku lī kuata. Ka ko hono fakakātoa, ko e faleʻi mo e lēsoni naʻe ʻomai ʻe he faʻē ko eni faifekau. Ko e ʻofa he ʻEiki mo e ʻofa he lotu, ʻIlaise. ʻAve kotoa. Sio ko e ʻaho eni, tokoto ʻa Mele ia, ʻalu fiemālie. ʻOfa lahi atu Mele, ʻofa atu kia Kepu, ʻAna, kaeʻumaʻā Sione, ʻofa atu kia Seneniu, ʻOpua, Lai, Sioana, Hulita, mo e fanga tokoua. Ko au eni, te u hoko atu au ʻa e tuʻunga ʻo Mele. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku fai, ko au ia te u tuʻu ʻo fetongi ʻa Mele. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē ʻi fale ni, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Someone fill up the gap here and you respect the non-speaker. This time is a sweet memory for my sister Mele. So I think what they plan to do after every speech, the song. So you're welcome to come. We not do it in order. You're welcome. Tonight is only the night to say your sweet memory to our sister. Thank you. But I might start as in a protocol. Fakatapu eni ki he tangataʻeiki faifekau, kuo ʻosi hono fai lotu he ʻaho ni, pehē foki e fakatapu eni ki he taʻahine Fahu. Pehē foki ki hoku taʻokete ko eni, Mele Hahano, mo Leata Pesini. Mele is my sister, and I am the youngest of six. As the minister says, she's the best. Including me. Mele is the only the best. I'm sorry to the others. There's one more, but I will whisper to her later. So she might be paying your airfares or something. And she's my former high school teacher. ʻOku totonu foki ke u fakatapu atu heni ki he kau matāpule ʻi homau ngaahi fehokotakiʻanga ʻi nofo. That's okay, your sister understand me. Tapu ki homau fāmili, pehē foki ki he kātoa ʻoku toko nofo. Pehē foki ki he kau ʻAtoa, pea mo Tafakula. Kae tuku mai ha faingamālie ke fai e manatu melie ki hoku taʻokete ʻofa ko eni. Ko e meʻa pē ʻe ua ʻoku ou talangofua kia Mele, ka ʻoku ou pehē ke fai leva ki ai hono loto, naʻe ʻilo pē ʻe Mele te u fai e manatu melie he ʻaho ko eni, ʻa ia ko e foʻi ʻuluaki ia. Mo e ua, the last weekend, she asked me to go to Australia to fulfill the obligation to one of her auntie's granddaughter's 21st birthday. So I did that, and I feel I did well to my sister finally. She has been a hard worker since I was a little. She got the four Tongan values. ʻA e tauhi vā, ʻo e mamahiʻi meʻa, mo e fakaʻapaʻapa, mo e loto tō. She lived with the coat of arms of Tonga. ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea hāsino ai e moto ʻo e ongo ako ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tonga. Tonga moʻunga ki he loto, mo e tapu tukulolo. She was a workaholic in willing to fulfill her duty and obligation to her family and our kāinga, friends, as Eliza said, communities, our church, and she loved her clients and her co-workers. Thank you for being here tonight. Her words, her movements, and smiling face say it all. Philippians chapter 2, verses 14 to 15. Do everything without grumbling and arguing, so that you may be blameless and pure, innocent children of God, surrounded by people who are crooked and corrupt. Among these people, you shine like stars in the sky. ʻOua ʻe fai ngungulu mo fakakeʻikeʻi homou fatongia, ka mou nofo ko e fānau ongoongolelei mo haohaoa ʻa e ʻOtua, ʻi he lotolotonga ʻo e toʻu tangata kākā mo husa ko eni. Feinga ke ulo atu hoʻomou moʻui kiate kinautolu ʻo hangē ko ha ngaahi maama. Lolotonga ʻi heʻene kolisi, fakataha mo ʻIlaise, ne ngāue ʻi Lipoi. He tutuku ʻa e ako, this, my sister Mele worked part-time during the school holidays, just for her well grooming and to well self-funding her friends, especially her hair. We were stocked with toiletries, shampoos and hair conditioner. Her hair is always curly and shiny. Ko e ngaahi foʻi ʻulu ʻo Mele, naʻe fakaʻofoʻofa maʻu pē ia ʻi Tonga, ʻi heʻene kei ako. He naʻe lola pē ʻa Mele ia ki he mōnite ke sāvani. Ko e aʻu ē ki he tafi e tokonaki, foʻi kei lola pē ʻa Mele. Ko e taimi faka-Mē, naʻa ne fiefia ke ʻave au ki kolo ke fakatau ha kiʻi konga tupenu kuo saiʻia ai ke tuitui ʻaki haku vala ke faka-Mē. ʻOku ou manatu melie ki heʻene faʻa teuteu maʻu pē maʻa kiʻi meʻakai, ka maheka he pasi he taimi uike heilala, pea mo e sou fakaʻaliʻali, pea ne toe ʻai pē mo ʻene kiʻi sēniti, ke ʻai ʻaki haʻaku kiʻi foʻi ʻaisikilimi, mo ha kiʻi fakainanili ʻi Nukuʻalofa. Ne ʻikai ke u lava ki he kolisi, ʻenau kiʻi vaivai fakaʻatamai. Pea ko e taimi ko ia kuo ʻosi ngāue ʻa Mele ʻi he Kolisi Mālōlō Nukuʻalofa. In Tonga, when you were in year 6, or I think that's when you